Diş teli taksanız ne olur? Yüzünüz hayal edemeyeceğiniz kadar değişir. Birinci ay, başta basit görünür ama ağzınız şoka girer. Sürekli baskı, çiğnerken rahatsızlık ve dişlerinizi zorlayan bir şeyin varlığını unutturmayan garip bir his. Üçüncü ay, acı azalır ama asıl iş başlar. Dişler milimetre milimetre hareket eder. Çene uyum sağlar ve beyniniz farklı konuşup yemeyi öğrenir. Beşinci ay, artık gerçekten fark ediyorsunuz. Gülümseme artık eskisi gibi değil. Bazı dişler aşağı indi, bazıları döndü. Her gün görmeseniz bile yüzünüz değişmeye başlıyor. 7. ay, bu kritik nokta. Isırık düzelir ve bu sadece dişleri etkilemez. Dudaklar, profil ve yüzün simetrisi uyum sağlamaya başlar. 10. ay, artık acı yok ama iş devam ediyor. Kemikler yeni pozisyona uyum sağlar ve teller hala orada olsa da gülümseme daha doğal hale gelir. 12. ay, işte gerçek değişim. Düz dişler, doğru ısırık ve tüm yüzü dönüştüren bir gülümseme. Bu sadece estetik değildi, yapıydı. Hiç diş teli taktınız mı? Yoksa hala düşünüyor musunuz? Daha fazlası için takip edin.